Ingat kang ingat. Dito ipaimat sang wanak ti pagingatam. Naimas nga ron ti sindak. Hanggang na napaparawak mo tayo. Karne ti manok ti sindak. Nga damarunggay na ko naman. Hoy, nangalamay ti manok. Tarakan ko Di marunggay. Linibas ko ngayon nalay di arubayan tanan na tuyang. Wala ka. Apa yung nag-aala kay tisan mo amula? Apay dakas? Ay na, delikado. Numamuan ni Marituyang ang nangala kay iti marunggay na. Kas di aya. Di yung matimbagbaga. Naimbaglakit din. Tanda tayo lang dada dito tersenak. Tanod da sa bala makangag ay ipulong da ka akin ni Marituyang. Adi mo yung bagbagan at dagayam imay nagala iti marunggay amulak si kabada. Adaya. Adamay! Adda ng sipak iti bulong na. Nay, sino ngay? Ha? Kuna nga minken ka nga aladam. Aladak pa ilang may, dahi tamulam amarunggay. Una, tapno saan da nga umay alaan ti bulong na. Sino nga tati may nagalaya? Agdamag akman. I-report ko kin ni Kapitan dayaan nagala. Wait. Ipabalod ta, no asino man dahi ta nagala. Malungsot, iji pagbaludan. Maray, nagdaman damagag. Anya dahi ta, Maray. Adda nagala iti bulong ti marunggay kaw. Nakita no asinaw? Nay, adaya. Katuwang, nagadutin nala na. Ay, awam mo nakitkitak, Maray. Mas daawak man. Apaya di mo nakita? Kat di talaang balasiw mo ti arubayan may tinakaimulaan da jepon ti marunggay me. Awan nga ron nakitkitak. Ay, naglukon da dyan nagala. Ay na, marunggay lang, dayjay. Di mo ibagati kasta, Maray. Ha? Maamwak lang no asino tinagala. Itarom ka. Apay aya, high blood ka? Ay, agkita kamay, ijay pangukuman! Kagap-gapo ni Marituyang dito tersenak. Ngunit inaramid na dito, kagawa. Imay na dinamag, no asino tinangala iti bulong ti marunggay na. Naktumad kan ka. Agungat ni Nana Tuyang. Di pagbaga siya ka. Jak imbagasi ka. Ngamnay, amuan na ka no asino tinangala. Kat numamuan na, ipabalod na. Na. Chip, ipabalod na ka na. Si kan tumad nga main. Apay ngamin anangala kalatan iti marunggay ta. Agmula ka nga main. Anya ngay nga tati ilaok ko dito'y papaya adeng-deng. Ay, agluto ka magkaya man tay. Kunak no mangantay yawn. Ay, ingkaman kit di mangala iti marunggay di taarubayan ni Marituyang. Ha? Ay, saan na mabalinan tay? Nay, apay asaan ang mabalin? Kat marunggay laeng, mate. Agungat ni Nana Tuyang. Ay, saan? Apay ko mga agungat. Agkumari kami, mate. Ingkan akwarog. Tamangan tayo no makaluto . Naka, Chip. Apay nagala kay ti marunggay ni Nana Tuyang. Agungot manan Di mo ibagbaga. Makamuka. Di mo nga rin ibagbaga. Sika lang mo tinakakita. Ipabalod na taado Iawid ko na ito yung marunggay na alak. Ang mga numakita ni Nana Tuyang. Hadamanan nagala iti marunggay. Kasano nga maw, bilbilangam sa amay, dagiti bulong na. Basta, madlaw ko no adda nagala. Nay, sino nga'y kumadagita nga gal-ala? Ha? Talaga mapana kon ije barangay haul, ta ireklamok kin ni Kapitan. Inton malpaston ti pangal daw sa kamapan, tada ijay ni parintay. Mapan ka ni di barangay haw lang ka. Wanta na'y aldawan. Saan ka pa nagpalpa? Awan oras ko ngagpalpa. Ado na kita kasapulan kanyang di barangay haul. Sa bagay. Inakon!
Kwarog! Papanan ka no ni Uncle mo? Ijay kano barangay hawlan tay. Na, kalkalpas na anangan, mapanadagusan. Adu kano ti aramidan na isong hagap apura. Ay, ti kunamkit day. Di na kayat ti aginaw. Isu kumakat ti aginaw ita. Ay, mapanak nga rodan antay. Ay, aguray ka! Aginaw ka, Kwarog. Ha? Siyak lang nga din tinaglutaw, siyak pa'y lati paginawan nyo. Nakita ka nagturong ije barangay hall ni Marituya. Na, anya ngay ti aramiden na ijay barangay hall, Maray. Mapan ka nagreklamo kan ni Kapitan. Adda ngamin mga laala iti mula na marunggay. Kat no imbaon ko ni Kwarog amapan mangala iti marunggay na. Saan na kayat nga adda mga laala iti marunggay na? Para lang iti marunggay, agreklamon. Jakman na mo, Maray. Sa bagay, di na siguro nakitaan ni Kwarog tinangala iti marunggay asin dami. Iso akas jay. Saan? Tadyak mo't ibagakin ni Marituyang. No kastamot lang adak kaltiriri na iti panangalami iti marunggay na. Ay kahit agmula tayo nga rumot na iti marunggay. Una, Maray, magsimulan. Itayak pa'y dito yung barangay hall, Kapitan. Anyat kinwam di tayo. Inururay ka. Tapay. Umayak agreklamaw. Dagita ka arubak. Liblebasan dati agal alay ti mulak amarunggay. Amam no asinaw, dagiti nagala. Jak nga rodam mo, Kapitan. Ta itumpong damit no awana. Bayam ta imbestigaran may. Adan suspetsa, Kapitan. Nagbiitan? Una, ta nakakita at iti ebidensya. Ibagam day ta suspitsam. Ta ipaayap ko adagaws. Darasam? Sika! Sika ti suspetsa. Apay asyak? Anya ti pamanagdag mo, Nakita nga ado ti naisingak ditang ngipin mo agreen. Nagsida kay ti marunggayan niya. Saan kan nga glibak, Kapitan? Marunggay nga agpaso ti sinda. Jack amo, no sa dino tinangalaan ni Banang, ija inluto na. Di ka matagkasta-kasta, Kapitan. Saan ka nga agtakaw iti marunggay kaw? Kakaasi ak nagmulakan ng padakal. Itatadimakal. Takawin nyo lang! Marunggay man ang tisidaan tayo, Banang. Ay, saan mo't Kanimot ita. Ang reklamo kahit ni Marituyang. Anda ka no agal-ala iti marunggay na. Basit labanag, ireklamo nan. Mula na nga ron. Nangalam iti marunggay asin datayo ideal daw. Ni Kwarog, imbaon ko amapan mangala. Nagalaan na nga ta. Iti marunggay ni Marituyang. Anya? Apay ano pa nagalay jay? Suspitsya anak ni Marituyang. Ta nakita na green tingipon ko. Impadlaw mo matlaunay. Kanya't marami dakit nakita na nga ron. Agmula akman langan iti marunggay. Ay na, kagurgura da kan, dagiti karuba, tuyan. Apay aguraan dak ngay. Anya ti basol ka. Way, tapapabasulam amin ida, anagala iti marunggay mau. Talaga mat asuspetsak amin ida. Uray gayam ni Kapitan, pagsuspitsaam. Katuan may. Nungay nga tatay palubos mo, dagiti karuba, nga gala da iti mulam amarunggay. Ay saan? Apay ko mga ramidak day tangay. Naglalaingandan. Agmula damot Babayin iti dayta, kit makatulong kamit kadagiti karubam. Jak nga rod kayat. Dinak man isuraw si kabadong. Kayat mo nga raw, agurain da ka, dagiti kakarubam. Gapulaan iti marunggay. Ay! Oray aggugubat kamay! Saan lang ta mabalain nga umay daagala iti mulak amarunggay!
Chip! Sumungad ni Nana Tuyang. Kay, apay no sumungad. Umay siguro aglugan agudong siguro. Mabain na kasama ko kirwana. Ha? Dayamat bain mo? Mabain na ka naggalak iti marunggay na. Ay, itulod man ni Jailay. Ah. Asino tinakapila ka na kayaw? Ay, ni Usep. Ah? Ay, kwa, sana siyak na ni Chip. Nay, apay kasla mabutbutan ka usay. Saan may? Apay ko mamabuto nga ngay. Agpudno ka nga minan. Tipudnok. Tapnusan ka mabutbut nga kasta. Ay, kwan na Tuyang. Ibagamaw. Anya nga minday taya usay. Siyak tinagala iti marunggay mo. Anya, sika! Wine, inlak ko dyan sindak akarnit manok. Ha? Nagbayagak nagdamdamag no asino tinagala. Sika mo laghayam. Agpudno ka mo ten Chip. Ay, di na kiramraman dita. Agpudno kayaw, nadaman rumbang nga ipudno ya. Ah? Ay, kuha. Nanatuyang, may sakmot ang nagalay ti marunggay mo. Da kayaw, dagiti rumbang amay balaw. Ay, saan saan na ka mga ipabalaw na? Malungsot kayo ije pagbaludan. Ay. Chip, malungsot ta ka nun iti pagbaludan ka pulang iti marunggay. Ay, nanatuyang, mabalin ka di nga urayom ang makaasawa pa'y, sakbay apay balod na. Ay sana mabalay. May balod kayo adwa. Naskan nga tutungtong tayaw tanay. Ipabalod ka no man ni Marituyang dagiti nangalay ti marunggay na. Ay, ewan ka raw. Agasam ta oras siya kat ipabalod na. Kanay, medyo agpaparawakon. Sobramat ni Marituyang. Ay, agsasarita tayo, sulbaran tayo. Adumat lang amin dagiti karo bakas ti sitwasyon na. Aga-apad aga-pula ang itimula. Kapangpangan, Kapitan. Diyak pa ikit makatungturugan Gapoy iti pangtanin na natuyang. Jakmit lang makapangpangan ng kail. Ta sana na imas ti sida kaya balay kao. Saan mo't nasaya at nga agala kayo itimulat ti sa balay? Marunggay lang, may. Uray, ipakadayo, nagala kayo. Ha? Ay, boy, diyak mo't nagpakada. Ay, inton maminsan. Agpakada kami ng kail. Ipakadayo iti akin kuko nga agala kayo itimula da, Ay. Nalipatan mi day tangay naramid, Kapitan. Kasto ti aramidan niya. Tapnusan na makaungat ni nanay o atuyag. Anya kay ti aramidan mi ang kail. Agmula kayo mo diti marunggay di arubayan niya. Ha? Ay, muna niya. Naglakamot agmula iti marunggay. Saan lang ang marunggay ti imula yaw? Naiunan nyo pa'y. Kas kumaiti, papaya. Ay, panglaok dagita iti manok ang kail. Kaya nagtarakan kayo iti manok. Tapno mamimpinsan. Ha? Ay, muna niya. Kat intong dumakal di manok atarak na niyaw kung dagiti imula yaw. Ikanyon taw ni nanay o atuyang tapno maayaw. Ha? Ay, unang kail. Aramidan mi dayta. Saan matan nga umay dakwarog nga gistambay diti tersenak maray. Ni Kwarog, agtartarakunan iti manok. Aya? Kasta ti imbagan ni Inteng. Taikandanto ka no, ni Marituyang. Ay, wala. Ganay, rumaneri pa'y laang. Apay ayang agriripay laang, kat inaladan damot tan dya marunggay da. Wan nga rod inaladan da lang arudan ta marunggay na. Win nga rod, Ay, iso asyak, nagmula ak iti marunggay, kat agtubtubo na pa yan. Ore syakmat, mabali na napagalaan. Ite, Si Dan. ay mayat mare. Wen, awan ti mapanmangala iti marunggay ni Marituyang. Wana, tadama mo latay amin ay. Ang kail. Si
sikat ti makaimatang iawat ko kininana to yang daytoy kawitan ken upa. Asukat di marunggay nga inalak iday. Anyat mako na maray. Agyaman na, Kapitan. Agyaman na, Kwarog. Sika ngay ba't usep? Iawat ko man dito yung nga lababo nga ti papaya, nanatuyang. Kumplitaon. Ay na. Dan sidaan nyo kaniba daw. Awanan ti agdarom, Apay ko mga agdarumak pa'y ngay, Kapitan. Ayun gayam, umay kayo lat agala iti marunggay ijay balay. Inikat men jay alad na, nawayan ti amin nga umay agala.